победы. Әне
dağıtında. Ilırık suasta karıcıbağlar, billerini tutan aymanallar. Oh, yeler sırtına soğuk boğuttun. Kırmızıya, tüyeye olattırın. Sırtlık kereslere seni kırmızı sabıda boğuttun. Bu
Молотов музей фонда Даттан тыл ветерана Мардовская Татьяна Степановна углу цата 1905. Сәлейлер сұлдарыдар, сабарай кеп бағылай керейдем салататынан, көжі колхоз тұру леттірі бір дүгін сөйнен маққы көрәйіне құлаға салжығыттыры. Қара көлі өндерін тұғын әліне олығы ұған сұғыттыры. Бағылай керейдем сәді болнақ салай атчы болын, қорғы ұттан жоны бұйғабыды. Айқалғы бұт көрсілінен сәлей жұланнақ сұлдарыдар, модул көрс оғырпыттыры. Thank you.
тоғыт өмірі. Тоғыт еді. Өлік сөйімді. Thank you.
героев былых времен. Кимда умнулубат, тохта умнулубат. Сәрі алжан хая, қандағаны қаталанмады. Тыңнақ бұт тұхары, әлі қолығы маңызы бұттары, өрі, өйті, сұлжақты. Оруларға оңнятылар, салнат олаттар, Василий Сивцев, Иван Эртюгов, Нюркун Аржаков, Нюркун Пономарев. Погляди на моих бойцов. Огонь, Валентин Аржаков. Лицо. И я, Анастасия Антонова. Бригадир Петр Полускин. Эдер Кыз Лена Янкова. Тыл Кыргыттара. Екатерина Андросова. Гейна Пономарева, Светлана Свешникова, Ирина Литвинцева, Джигули Турорда, Галина Полускина. Улустағы культура онна спорт эстафетін бұғытнан ұдылары тұрғын елегін таубаталанын ақтырын кенсерін көрір бүргер ұңырабыт. Бүгін ұлу қайы жаллақ түйіл кәтігер ұрыйту бұт ветеранлары, ие дойдыны көміске біттері, айқалы бұт күз үлінен сәрі жоланына сылларығыр мұдын күз ұңғар бұттары. Күндігір әчілері, ұлу қойыны ұлы мұрытынан ұрыйдур Валерий Мордовской. Споете, друзья, ведь завтра в поход уйдем в предрассветный туман. И тихо доносит баян.
ойлайыны. Сынаға көрсін Кылғақ народный ансамбл. Ты из головы
Галина Полускина, Анна Барашкова, Тамара Корона, Матыбыгар, Сахан Сире. Ya, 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 ya
Ostupu toho sáspr erkite, ohohom tertugar, olorúkpan bagartam.
комуччуттарын бөлөгүн толорутугар, народорутугар комудаган. Yedi oyduların gömüsü.
көрге дуғаларын толық ұрбыт, чулу бойын жомбытығар улу қиысылынан урой айхал болықтын. Алғыз бағалай арқан бұл толыр ұтығар ұлладын саллад ұлладын. Кыргыз фонудугар, кергескил тугугар, олохторун бербит жанын.
Сын ғайдоқсын қыстығының көрсіңі Марина Салавиева. Марк Бернес репертуарыттан Расул Гамзатовтыңларғар Ян Френкель мотивігар Журавли. Жаркий солнечный
смело солдатский марсет отзвучал. И Вена кружила и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал. Как будто он волжские видел возливы, как будто Россию обнял. Анна Семенова, Кергиль Тебеляв, Анна, репертуар «Тарь».
экспедиция қамылыбын үрі, нұроттылығы ұрынды мәтебігір Морсо оғытан. Мирена Петровна Петр Попов Талагар, Сайта Мухин Матилагар, Кардебин. Thank you.
мотивыгар, Марфа Колесова мотивыгар, куда мотай, капитан, бағанысты. Thank you.
Ларгар, Давид Тухманов, мелодия Тигар, День Победы. Маған түбіктелер, болғымты ғот хейн, мақтанағы.